Mè' nga' ri'-bâri'en rowa. Mon pas abâ' nèka la jhât la andi' manto, jhât la andi' kompoy. Jhâ' pasa'an ta' èghârâssa tangghâl 15, la temmo tangghâl 20. Dhâri tangghâl 20 la temmo la tangghâl 25, napa? Kalambhi ghi' ta' mellè. Bânnè sè èkalambhiyâ dhibi', sè èkaangghuyyâ ana', sè èkaangghuyyâ manto. Bhender? Padâ. Percis. Pas di-budina para rabu, pas ghi' noro' kekinian rowa. Bârâmma? Terro asaragam, ma. Ya. Aduh. San la kadhung mellè seragam, la pas ta' nemmo kodhungnga. Ta' nemmo kodhungnga. Aduh, ya Allah, la ta' nemmo kodhung, la ta' padâ sèttong. La ngampol. Ongghuwân, iku ongghuwân. Ongghuwân. San la dâpa' karè tellasan, ya Allah, pas nemmo kodhung. Kalambhi la nemmo, alhamdulillah, pas asaragam, sret. Pas bâdâ tamoy nèng, pas padâ kalambhina. Can pangara ingin tampil beda, kalambhi terro ta' padâ. Wah, padâ. Pas ngoca' dhika, "Aduh, remma rèya kowa." Sala ta' langkong, abâ' la karè magawat, iyâ kan? Abâ' la karè magawat, seragam la karè sè ghântheng, ternyata wah bhender-bhender sè padâ. Pas orèng sè biyasa, adâ' pas gengsi nèng. Ta' pas ngoca', wah entar pas maso' ka jeddhing, pas èbukka' kalambhina. Ma' èbukka' èko. Najis èko. Ah! Bâdâ tadâ'? Sakalangkong. Dinah kor la ngako. Padahal kan bâdâ dhâbu, "Laisal 'idu liman labisal jadid, innamal 'idu liman ta'atuhu tazid." Tellasan nèka bânnè èkaandi' orèng sè akalambhi mapan, tapè tellasan nèka sè sukses orèng sè èkaandi' ta'atta ka Allah atamba. Betul? Kalambhi mapan nèka relatif, pokokna can ghulâ bân sampèyan samampuna. Can dhi' ghulâ bân sampèyan la bersè mapan èyatorè, larang èyatorè. Sè pentèng ghulâ bân sampèyan nèka ta' sa'-maksa'aghin. Bârna potè monggo, bânnè potè monggo. Mon Jum'atan sè lebbi bhâghus potè. Èberri' lis-liris padâ. Rek-mèrek iyâ la padâ. Ta' mèrek iyâ la padâ. Padâ dâ' mèrek kadhâng-kadhâng la dâ' padâ. Sè pentèng ampon notobhi aurat. Dhâng-kadhâng makè kalambhi rek-mèrek lang-larang. La karè èangghuy pas nèng dhisa orèng padâ ta' tao ka mèrek. Aro larang ta' larang padâ ta' tao. Dhu apa kèya? Ta' rèng mon è kottha bâdâ tao, arèya mon ka' rèya larang, mon nga' rèya larang, mon nga' rèya larang. Mon sampè' enga' bâb jilbab sè larang pas èsabâ' lowar, sè anyama anona rowa. Sè anyama mèrek ka rowa. Mon nèng dhisa, aro ta' tao jâ'. Dhâddhi rogi kèya sampèyan oma tao ghâmbhâr ka rowa. Dhâddhi torè, ghulâ bân sampèyan torè jhâ' masalah kar-tokar bab nèka, sè pentèng ghulâ bân sampèyan èdu'aaghiyâ, padâ dhâr bhâjhrâ'â kabbhi. Mandhâr bhunga'a kabbhi. Sampèyan dhâr parèngna sukses kabbhi. Kata'atanna ka Allah jhâ' atamba kabbhi. To-potona dhâddhi rèng molja kabbhi. Terutama mantan sè kaduwâ dhâr dhâddhi jhudhu bâris dhunnya akhèrat. Terus terang, Pak, Bu, ta' langkong. Anèka mèja nèka, mèja nèka. Nèka para rabu nèka mon èkaghâbây, ghâmpangan tèmbhâng ajâgâ. Apa mèja kèya rè nyaman? Mèja nèka para rabu ghâmpangan aghâbây tèmbhâng ajâgâ. Ghuru, akabin, ghuru, ghâmpangan akabin tèmbhâng ajâgâ. Mon akabin nè sakejjhâ'. Qabiltu nikahaha wa tazwijaha bil mahril madzkur. Jhâ' ta' dâpa' sampè' dâlâ sariawan. Narèma kaulâ kakabinna bân nikana Suraya. Sehat. Ana' bâi ghâllu ra. Pottra binèna Abdul Aziz. Kalabân mas kabin sè kasebbhut. Kontan. Atolè, atolè man anona, pangolona. Sa, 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 sa. Bismillahirrahmanirrahim. Sakejjhâ', sakejjhâ'. Ampon, pon la so' maso' ka kamar, la jhâ' ta' tao apa sè èkalako. Èyatorè ampon, la so'-maso' ka kamar, la ta' tao ghulâ sè padâ pasti kalako. Tapè ta' langkong, sè ghi' bhuru pelaksanaannya hanya kurang lebih 10 menit, tapè jâgâ'ânna ta' marè 30 taon. Betul? Ta' marè 30 taon. Apalagi pernikahan itu adalah sèttong usaha untuk memadukan dua hati dan sifat yang berbeda. Du atè sè sifadda bhidhâ, dhâddhi ghulâ bân sampèyan nè pas mau dipadukan menjadi satu. Malarat nè, sè paklop paro. Huh, ta' lemmar jâ. Ètoraè-toraè arèya teppa'na bur-lebur rèya, bur-lebur rèya. Dhâng-kadhâng mon parappa'na ta' mood rowa, ènyambiyaghi bur-leburna pegghel. Conto, andi' binè bur-leburna bakso beranak. Bukan, mungkin ghâllu kan mangkèn bâdâ bakso beranak. Pola dâ' budi insyaallah bâdâ bakso bercucu. Ya, ana' la bâdâ, bercucu pola. Èngghi, èngghi. Bakso berkompoy, rè, kan. Bakso berkompoy. Dhâddhi pola bâdâ ghu'-lagghu' bakso bercucu, umpama. Èngghi. Sè nèbukka nèka ternyata dâri bakso sè lempor, wa, aropa'an nyaman. Sè nèdâlem, wah, ternyata bâdâ sè rajâ, la ghuru ana'an. Bâdâ sè nè'-kènè' la kompoy rowa ghuru. Pola bâgi ghu'-lagghu' bakso berpiyok dâ', bercicit dâ'. Jhâ' berkembang. Coba, empèyan lambâ' enga', mè. Sekolah itu paling rendah napa lambâ'? SD napa TK? Oke, TK. Marè TK rèya la budhu' la bâdâ PAUD. Marè PAUD nèka ghulâ kompoy nèka. Kompoy ghulâ nè omor sataon. Lebbi bâri' la sakola, jâ'. Jâ' asakola dâ' emma jâ' sataon. Ternyata bâdâ kelompok bermain khusus na'-kana' omor sataon ghânèka. Pèra' ghun nganoaghin bal-balan nèng sanèka, Guru. Ya Allah. Ternyata nyang napa? Belajar bersosialisasi. Pola maghi ghu'-lagghu' èlèyembhân lè sakolana pola. Jâ' ma' berkembang dâ' iyâ. Dhâddhi, mon ri'-bâri'na bakso beranak, dâ' budi nè bakso bercucu. Dan budi bercicit. Akompoy, apiyok, Pak. Dhâddhi, andi' binè lebur ka bakso beranak. Ollè bâjârân dâri Nokangèn, molè. Pas entar, entar ka kamma? Entar ka kanto nèng bangsal pas nemmo bakso beranak. Pas ngoca', "Tang binè lebur ka rèya. Terro mabhunga engko'. Dhâggi' ko' pola maè bherri' bakso beranak rè tang binè ko' pas èghâbâyyaghi kopi lèthèk." Apa? Èmellèyaghi ongghu. Dhinèng binèna ngaronyo. Kè' to'ot. Èngghi, Bu. Pengalaman iyâ kan arè. Kè' to'ot. Pangoca' ghun bâr-bâr kè' to'ot. Duh. Allah. Balsem la marè. Dâri panas dâlâ cellep polè balsem. Koyo' marè. Param koco' la marè. Ghun la ta' èco'-koco' dhibi' dâ' iyâ. Pas sè lakè' pangoca', "Engko' andi' bur-leburna bâ'en, koy." "Bur-leburna napa?" "Lègi ghirit." Wah, rahasia, pangara bherri'na surprise. Pas enga', pas ngoca', "Iyâ arè, ko'." "Apa?" "Bakso beranak." "Weh, la ngaronyo ghi' bakso beranak." Arè. Jadi sulit lo menebak, ya nyaman pèkkèran bân atè, ya. Orèng nèka pajhân mot-motan, orèng nèka parappa'na man-nyamanan, ya mon parappa'na ta' ngaronyo. Bakso beranak, boy kakan bân poy kompoy, ya.